to nie miało być żółte, znaczy nie pomarańczowe, tak jak ty na to patrzyłeś, tylko to miało być żółte. Dlatego nie wyskakiwała ci żadna opcja. Ale to i tak jest źle, bo oni tutaj mają raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10 opcji, a my ile mamy? W którym? Kolor detekty tym żółtym. Dobra. Bo tu oni... Tu czerwony, masz tutaj zielony. No i dalej nie ma żadnego kodu? Czekaj. Czemu nie ma No weźcie tą taśmę. Białą. I tutaj przyklejali się. Masz, tu będzie mi dobrze. Dalej tego, dawaj. Ja,